kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac mi bumbum, banɛ jɛ liŋ kɛɛl kam SPLM kɛnɛ SPLM-IO kiɛ nath tin kɔn tin ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ lat kä ruɔ̱n 2024. Aŋot kɛn kɔn wä rɛy lɛr mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ ku jɛ nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bia lɛr in kɔn tin tuɔɔk kɛ kui̱ kui̱ny gui̱ni kɛ gua̱a̱th ɛn bi bia kɛ kulɛ liŋ a gɔaa. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bi ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ lat. Ca lat ɛn ɣöö kɛ ruɔ̱n 2024, ɛ jɛn ruɔ̱n ɛn ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ lat kɛ jɛ, ɛ SPLM kɛnɛ SPLM kiɛ nath tin kɔn tin cuŋ kɛ SPLM tin kɔn in te piny Kiir kɛnɛ SPLM-IO. Ɛn nath tin kɔn in te piny Kiir cikɛ rɔ̱diɛn rialikä kɛ ɣöö bi kɛn mi cɔali siasɛ kiɛ tiasɛ bi kɛn ɛ la̱t kä nath tin kɔn tin go̱r kɛn kɛn ɣöö dee kɛ Salva Kiir Mayardit dee kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ruɔ̱n 2024. Ɛn siasɛ nɔmɔ tämɛ jathin tiath kɛ nath kɛ ɣöö dee Kiir, dee Salva Kiir Mayardit, dee jɛ guɔ̱ɔ̱r, ram mi ci nɛy ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ cɛ yiëëkiɛn cɛ kɛ bath kɛ ruɔ̱n 2013. Tiath kɛ na ko dee Salva Kiir Mayardit dee jɛ guɔ̱ɔ̱r. Mɔ kɔn kɛ SPLM-IO, ca lat ben ɣöö kumɛ SPLM-IO bä ka thi̱n bä, lät kɛn siasɛ kiɛ tiath kɛ naath bä ko dee Doctor Riek Machar Teny Dhurgon dee jɛ guɔ̱ɔ̱r bä. Ram mi ci ko tɛɛr kɛnɛ Salva Kiir Mayardit, a cik nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ a ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn kɛ kui̱diɛn. Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, kɛn nath tin kɔn tin te kä buɔ̱n da̱ŋ rɛw, SPLM kɛnɛ SPLM-IO. Kɛn diaal ɛ jɛn buɔ̱n ɛ kɛl ɔ kiɛ party mi kɛl ɔmɔ duŋni ɣöö kɛ ruɔ̱n 2013 ëë dan ëë ci wä, ci kɛn gaak kiɛ cikɛ gua̱c mi mɔ cuɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kiɛ pek mi di̱i̱t, cuɛ jɛ näk rɛy wec kä South Sudan. Kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ, kɛn buɔ̱n da̱ŋ rɛw ti kɛn buɔ̱n tin kɔn ti nyieny kiɛ tin kɔn tin lat kɛ siasɛ kiɛ tin wur kɛ ɣöö dee kua̱r tin nhɔk lɔcdiɛn kɛ dee kɛ kuany kɛ ruɔ̱n 2024 in bi ben. Dee thiec kula ɣöö nɛnɛ, kä ji̱n ɛŋu caari mɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee South Sudan derɛ wä nhiam kɛ jɛ kɛ jɛn ruɔ̱n in bëë mɛn ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ la̱t kɛ jɛ kiɛ ba kuäär in nhɔk lɔc naath ɛ ba jɛ kuany kɛ jɛ? Dee thiec kula ɣöö nɛnɛ, kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ tëë ci nyieny kɛ ruɔ̱n 2013, ŋa̱c yɛn ɛ gua̱n ɣöö ci kɛ kui̱diɛn kiɛ kɛ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk kiɛ gak kamnikiɛn da̱ŋ rɛw cɛ nɛy ti cuɔp kɛ ki̱ni ti kur da̱ŋ ŋuan, cɛ kɛ jakä li̱w rɛy wec kä South Sudan. Kä nɛy ti ti tëë gua̱c mëëdan kɛ ruɔ̱n 2013 ɛ kɛ nath tin kɔn tin kuanykɛ bä kɛ ruɔ̱n ɛn bëë. Kä jɛn ɔ ci nɛy ti cuɔp kɛ ki̱ni ti kur da̱ŋ ŋuan ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn ti rɛydiɛn. Nɛy ti cuɔp kɛ ki̱ni ti kur da̱ŋ rɛw kɛ gaat kɛnɛ män ti la män Nuääri ti ca yiëëkiɛn ca kɛ bath kiɛ ca kɛ näk rɛy wec kä Juba kiɛ gua̱thni diaal rɛy wec kä South Sudan. Kä ji̱n ɛn tämɛ, ɛŋu caari mɔ gui̱c ji̱ di nhɔk jɛn ɣöö dee kɛn da̱ŋ rɛw dee kɛ ruec kɛ ruɔ̱n ɛn bëë kiɛ ti kɛ raradiɛn mi te rɛy cärkädu mi dee kuany ala kuäär kɛ ruɔ̱n 2024? Ɛ ci mua Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kä ciɛ Salva Kiir Mayardit tëë kɔn kiɛ tin ŋot ko̱o̱r. Ŋäc kɔnɛ Kiir kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny cikɛ nyieny kɛ ruɔ̱n 2013. A jɛn ku wec South Sudan ɔ ku lɛ wee rɛy rikä ku bi nɛy ti ŋuan ni ciaŋ bi yiëëkiɛn bi kɛn a bath. A dee thiec kula ɣöö nɛnɛ, ɛ ram mi diɛn gui̱ci mɔ mi dee kuany ɔ kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛn tämɛ, kä ɣöö dee raa kuäär rɛy wec kä South Sudan, mi thil tetdɛ, thilɛ jɛ kä nath tin kɔn tin ca yiey nath ca kɛ bath rɛy wec kä South Sudan. Tëëkɛ ram mi lɔr tetdɛ mi kɛn yiëëdɛ kiɛ mi kɛn naath kɛnɛ kɛ näk kä nath tin kɔn ti la kua̱r tin ba kuany kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Tëëkɛ ram mi ŋäci mi dee South Sudan dee jɛ ruac kɛ jɛ ruɔ̱n ɛn bëë mi mɔ ruɔ̱n 2024. Kiɛ ba kuany ni kɛn nɛy da̱ŋ rɛw tin kɔn tëë ci nyieny kɛ ruɔ̱n 2013 ëëdan ëë ci kɛn nɛy ti cuɔp kɛ 400 ci kɛn kɛ jakä ja̱l li̱w rɛy wec kä South Sudan. Kä mi ciɛ nhɔk ɛn ɣöö kiɛ ciɛ nhɔk ɛn ɣöö bi kuany ni kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw tin kɔn in bi tin ba kuany kɛ ruɔ̱n 2024. Ji̱n ciɛ nhɔk bä ɛn ɣöö bi naath loc ko̱o̱r, bi pek mi dɔ̱diɛn, bi yiëëkiɛn bikɛ la bath kiɛ bi naath bikɛ la li̱w kɛ ruɔ̱n 2024 kɛ pay wärä ɛn bee. Kä ruɔ̱n 2024 ciɛ nhɔk ɛn ɣöö bi yiëë ti kɔ̱kiɛn bikɛ lɛn ɛ bath. Kɛ ɣöö dee nar thiec ɛnɛ mi wee Salva Kiir Mayardit mi wee wä fail kiɛ mi wee kɛn ɛ cɛ pass, ɛŋu mi ba la̱t ɛ naath tin kɔn tin cuŋ kɛ Salva Kiir Mayardit kɛɛl? Kä mi wee Doctor Riek Machar Teny Dhurgon mi wee kɛn ɛ cɛ pass, ɛ bi pa̱a̱n Salva Kiir Mayardit, ɛŋu mi ba la̱t ɛ naath tin kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon? Kɛn kumä da̱ŋ rɛw, SPLM-IO kɛnɛ SPLM kɛ diaal ɛ kɛl. Mëëdan ëë no̱o̱ŋ kɛ gak kɛ ruɔ̱n 2013 mëë ba naath näk naath cuɔp kɛ 400 mëë bi yiëëkiɛn kulɛ tɛth niɛn kɛ jɛ ɣöö kɛn cikɛ gua̱c kiɛ kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ. Kä kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ gui̱c yiëëdi kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bëë ba kueny gui̱n la̱t kɛ jɛ. Gui̱c yɛn ɣöö ɛŋa bi pass ɔ kä kɛn da̱ŋ rɛw kä mi ram kɛl wëë fail kä kɛ tëëkɛ ko̱r mi bi ben kiɛ ci na bi nyieny. Nɔmɔ ɛ thiec mi dee wä kä yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ti la guiec kä Nuer Online TV. Ŋa̱thɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ɛ ruɔ̱n ɛn bëë ɛ ruɔ̱n mi bɛc bɛc kä dee ra ruɔ̱n mi gua̱a̱ bä. Duŋni ɣöö ci ca̱r ɛn ɣöö mi ci kɛn da̱ŋ rɛw ci kɛ lo̱k ɛ ci go̱r kuäär dɔ̱diɛn mi thilɛ tetdɛ kä tëë kɔn dee ci rɔ̱diɛn la̱a̱t kiɛ mi thil ŋa̱ŋ nɔm kä tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn kä nhɔakɛ ɛ kumɛ South Sudan kɛɛliw kiɛ nath in kɔn la South Sudan kɛɛliw. Ciɛ jek walɛ thilɛ raan kä kua̱r in kɔ̱kiɛn in kɔn bi rɔ̱diɛn cuŋ rɛy wec kä South Sudan. Kiɛ ciɛ nhɔk ɛ gua̱a̱n ɣöö ba jɛ ruac ɛn wec ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ruɔ̱n 2025, kiɛ ciɛ nhɔk ɛn ɣöö ji̱n ba South Sudan ba jɛ ruac ɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛ ruɔ̱n 2025, kiɛ ji̱n bä ciɛ nhɔk ɛn ɣöö bi ko̱r bɛ tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bëë. Kɛ ɣöö ram kɛl ɛ wä fail ɔ nɛmɛ ɛ probability kiɛ kua̱c kɛ kui̱cdan bɛ pen thi̱n. Duŋni ɣöö thiecni ɣöö nɛnɛ South Sudan cɛ rɔɔdɛ woc rɛy riŋni. Ci kɛn ɛ nhɔk ɣöö ɛn mi bi tuɔɔk ɔ ɛ Kiir ci pass ɔ, kä ci Doctor Riek Machar Teny cɛ fail, ɛ ɣöö bɛ thil ko̱r mi bi tuɔɔk. Kiɛ ɛ Salva Kiir Mayardit ci fail ɔ kä ci Doctor Riek Machar Teny cɛ pass, ɛ thil ko̱r mi bi tuɔɔk, ci na lo̱ckiɛn, ci kɛn ɛ pat kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi mal bɛ lɛn ben bä, ɛ cäŋ ci kɛn da̱ŋ rɛw ci ram kɛl cɛ fail kä ci ram kɛl cɛ pass. Kä mi ci kɛn da̱ŋ rɛw cikɛ fail. A ram ɛmɔ mi ca kuany ɔ mi ci guäthkiɛn ka̱n ɔni kiɛ ci kuäär nhiam cikɛ ka̱n guiy yɛn ɣöö jɔkdɛ lɔrɛ ɛ bɛ la ram kɛl mi bi nɛy diaal bikɛ mat rɛy wec kä South Sudan kiɛ guiy yɛn ɛ di guiy yɛn ɣöö South Sudan bɛ loc ko̱o̱r kɛ ruɔ̱n 2024. Thiecɛ mɛ dɛr wä kä yɛ. Go̱rɛ jɛn ɣöö yɛn bia jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, nɛmɛ ɛ jɛn läärdan di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV kɛ ɣöö bɛ yia no̱o̱ŋ a ruaacni tin kɔn kɛn tin luɔt rɔ̱diɛn kɛ li̱eŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bëë kɛ kui̱ kui̱ny gui̱ni kiɛ kɛ kui̱ election kä mɛn ba lat kɛ ruɔ̱n ɛn bëë. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɛn ɣöö dee lääri dee kɛn mal a cup guänh tin kɔn wä kɛ thi̱n kɛ thok nɛy ti naath. Jɛn gua̱thdan banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n ɛn ɛmɛ, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n.